Atongoi kauntinĩ ya Masakũ nĩmendeka maekane na mũkavano wa kĩũteti ũla ũetete kũtulw'a kwa maendeeo kwa ene nthĩ ala mamakũnie kula. Ũũ nĩ kwĩanana na mũmbunge wa kaunti kana wa Machakos Town, Caleb Mule Mutiso, na amemba elĩ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala mamwenda seneta wa kaunti ĩ Mwandu Agnes Kavindu na mũnini wa ngavana Francis Mwangangi kũthũkũma kwa vamwe na atongoi ala angĩ na kumanwa na ngavano sya kĩũteti. Dan. Aineena ĩvindanĩ ya kwambĩlĩlya walany'o wa kũvukũa silanga wa kwa Ngĩki, ũla wĩ kĩsionĩ kya Katheka Kai ũkamba wa Masakũ, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso nĩwamũtũla mũtĩ seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu, aimũkonany'a na kwĩtha alikĩle na kũete maũndũ ma kĩũteti nthĩnĩ wa mũlati wa Mĩw'ongonĩ, ũla ũnavanĩiwe kwĩtha wĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma Masakũ na kũmatetheesya ũkwata kĩw'ũ. Vaa ve silanga yĩtawa Mũgongonĩ, yambĩĩe myaka mingĩ. Silanga ĩĩ nĩmũnalikilye siasa, andũ ma siasa, na nĩmwĩsĩ ũla ũnalikilye siasa. Na yaete, nũndũ nĩnonaa mheshimiwa o wa vava aetie andũ metawa Okiya Omtatah, nĩ kenda mambĩĩe ũmanya silanga ĩno ĩyĩnzwa, yĩnzwa. Nayo nĩ silanga ya Ũkambanĩ ĩla ĩkũtethya andũ ma Ũkamba kuma vaa Makutano nginya kũũya Kalama, na kũtheea ngalĩko ya kũũya Kaanĩ, na kũtheea ngalĩko ĩno ya Mĩw'ongonĩ. Vai vandũ Ũkambanĩ vena mbesa syana ila syatengiwe silanganĩ ĩno, 2 billion shillings. Ũkamba mũima vai vandũ vangĩ. Na yu tũsyaanĩtye ĩ, na mbesa ithi, ithi. Na syathi, syĩthi ũndũ ũngĩ. Syĩthi kũũya Wĩkũyũnĩ, na ithi kũũya Kajiado, nũndũ wa ene kũete o mĩnuka, kũete o siasa itevo. Nĩmũtavye ũw'o wa w'o. Nĩnaendie nekala nthĩ newa, silanga ĩno nĩyekalile mũno, siasa ĩsyaingĩvie, na angĩ makaendaa nginya kũũya kwa IDB Bank, makaandĩka mavalũa nũndũ wa silanga ĩno. Ndiĩta seneta, ndiĩta nani, tĩyĩkala nthĩ. Tĩyĩkala nthĩ, na vai kĩndũ ndũĩ twĩsa ũneena. Ndokela ndwĩthĩa mũndũ eenda siasa sya ũshambiki, kũkũnangĩawa moko, na akũnangĩwa moko, nake andũ make maithĩna. O ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa ũũmwe na kũthũkũma kwa vakuvĩ kũtetheesya ene nthĩ ala makũnie kula, na mũkũlyo nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ kũeka ũmũlikĩla na kũmũkonany'a na syĩko sya ũlũsani nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtũku. Mwĩthaa mbunge, endai mũkakũlye ĩkũlyo yu vaya mbunge nĩ kenda mũperuse, mũsisye ĩ, kĩndũ kĩĩ kĩkũlaw'a nĩ kyaũ? Enda kĩu kyoswe. Mwe aheshimiwa ala me vaa mbunge mai makũlye ĩ, na mai peruse vaa mbunge makũlye kĩndũ kĩĩ kĩkũlaw'a ĩ, nĩ Mwangangi kyaũ kĩtawa Cancer Center, na ĩ mheshimiwa, na ketha nĩ kya w'o ĩ, mheshimiwa aemie ũkwatwa nĩkĩ akekĩwa nthĩnĩ, akatwawa volisi, kana ĩwaya mbesa syaũ? Naewie kĩndũ kyu kyambĩĩa mheshimiwa Mũnyaka nĩwe neew'aa nda campaign kũu, ndasya Cancer Center, Cancer Center. Cancer Center vaa Masakũ yaekiwe renovation na mathi maete cancer equipment. Yaekiwe ũthũkũma 2023 nũndũ mayĩete detergents, mayĩete syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na mayĩambĩĩa kwĩlingya, kwĩlingya, kwĩlingya na kwambĩĩa kũtũmĩa mbesa sya andũ naĩ na kũya mbesa. Moya vyũ, ũyai vyũ, lakini ĩvinda yenyu no yũkĩte. Lakini yu mwĩmbumya po. Kana ti w'o? Ĩĩ, moye na maimbumya va? Ĩĩ, mambumye mũnukanĩ. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kalama, Boniface Maeke, ũndũ ũmwe na ũla wa Mua, Francis Ngunga, maineena ĩvindanĩ ĩla mevikĩte ũkũsĩĩa kwambĩlĩlwa kwa silanga ĩsu ya kwa Ngĩki, ĩla ĩvanĩĩwe ũtetheesya ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, na ala yu maendee na ũnyama nĩ ũkosa kĩw'ũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Ngeki, Katheka Kai, kauntinĩ ya Masakũ.